بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Deg wawal n Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Yenna-k akk l'umma-inu, ma d-tiniḍ l'umma n Nnbi صلى الله عليه وسلم, meḥsub am akken ad d-tiniḍ l'umma i yellan lmuslima, kra n win umi neqqar d lmuslim ad yekcem lǧennet. Yettsemma ad yekcem di l'umma n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ihi yenna-d l'umma-inu yakk ad tekcem ɣer lǧennet, ala win ara yagin, إلا من أبى. Umbeɛd nnan-as: يا رسول الله, anwa ara yagin ad yekcem ɣer lǧennet? Medden akk bɣan ad kecmen ɣer lǧennet. Yenna-d Rasul صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة. Yenna-k win ara d-iyi-iḍuɛen, win ara ixedmen ayen ad d-iniɣ, win ara d-iyi-itebɛen, ad yekcem ɣer lǧennet. ومن عصاني فقد أبى. Yenna-k win i yugin, ur yexdim ara ayen i s-d-nniɣ, ixulef abrid-iw, d wagi d lmeɛna-s عصاني, yeɛṣa-yi, ixulef abrid-iw, atan yugi, d netta i yugin ad yekcem ɣer lǧennet. Yettsemma Rebbi ur t-yeḍlim ara. Rebbi iceggeɛ-d Nnbi, yemla-yaɣ-d abrid n lǧennet, yemla-yaɣ-d abrid n nnar, n ǧahennam. Win iḍuɛen Rasul صلى الله عليه وسلم ad yekcem ɣer lǧennet, ma d win i t-ixulfen, d netta i yugin, ad ilum kan iman-is. Yenna-d di lḥadit nniḍen: الإيمان بضع وستون شعبة. Yenna-k liman, yenna-k yebḍa ɣef 60 yakk d kra n yeḥricen. Umbeɛd yenna-d: والحياء شعبة من الإيمان. Yenna-k leḥya d yiwet seg yeḥricen-agi n liman. Yettsemma win yesɛan leḥya, atan yesɛa aḥric n liman. Ɛla xaṭer leḥya d lxuluq yelhan di lɛebd mi ara t-yesɛu. Ihi akka, lḥadit-agi, nezmer ad d-nini ɣef wakken i llan kra n lɛulama beggnen-d d acu-ten akk iḥricen-agi n liman. Nezmer ad d-nini, matalan, taẓallit d liman, ma d-tiniḍ tidet d liman, ma txedmeḍ lxir d liman, ma ara tɛiwneḍ albaɛḍ d liman, ma ara tuẓumeḍ d liman, ma ara tebɣuḍ ayen ilhan i wiyaḍ d liman. Ihi, yebḍa ɣef 60, iɛedda 60 n yeḥricen, yiwen deg-sen d liman, yekkes-it-id Rasul صلى الله عليه وسلم, ɣef wakken yebɣa ad d-yini, lḥaya atan ur diri-t ara, aṭas n lɣaci msakit ǧeɛlen dir win yettsetḥin, ccɣel ur ilaq ara ad yeṭṭef akka cwiṭ leḥya-ines, ilaq ad d-yini sanda i yedda, kullec ad t-id-yini, lameɛna lḥaya d yiwen n lxuluq ameqqran di ddin n Lislam. Yenna-d lḥadit nniḍen: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Yenna-d liman-agi ur yettili ara yiwen yekmel di liman-ines alamma iḥemmel i gma-s ayen i iḥemmel i yiman-is. Ihi wagi neqqar-it-id ula d nekkni, ayen ur tebɣiḍ ara i yiman-ik, ur ilaq ara ad tebɣuḍ i wiyaḍ. Am akken ur tḥemmleḍ ara ayen n dir i yiman-ik, ur ilaq ara ad txedmeḍ i wiyaḍ. Am akken tebɣiḍ ayen ilhan i yiman-ik, akkenni i ilaq ad tebɣuḍ i wiyaḍ. Ma yella yiwen yewweḍ ɣer ddaraǧa-agi, ɣef akken iḥemmel i wiyaḍ ayen i iḥemmel i yiman-is, atan yewweḍ ɣer ddaraǧa tameqqrant di liman. Yenna-k ur yettili ara yiwen d lmumen alamma iḥemmel i gma-s ayen i iḥemmel i yiman-is. Yenna-d di lḥadit nniḍen Rasul صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yenna-k win i yellan ifaz yif-iken, d win i yessnen Lqur'an, iḥfeḍ-it akken ilaq lḥal, u daɣen yexdem yis, وعلمه, u yemla-t i wiyaḍ, yesteɛlem-it i wiyaḍ. Ɛla xaṭer aytmaten, Lqur'an-agi, bac akken yewweḍ-aɣ-d, d wigad i t-iḥefḍen, sḥefḍen-t i wiyaḍ, d wamek i d aɣ-d-yewweḍ, akkagi ur ixuṣ deg-s ula d acemma. Ihi, akken d-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم, ɣef akken win i iḥefḍen Lqur'an, atan yesɛa ddaraǧa tameqqrant ɣur Rebbi sebḥanu. D acu? Ilaq ad yexdem s wayen akkenni i yeḥfeḍ. Mačči ad t-yeḥfeḍ kan d leḥfaḍa kan akka. خيركم من تعلم القرآن وعلمه, u daɣenni yesteɛlem-it i wiyaḍ, neɣ yemla lemɛani-ines i wiyaḍ. D ayagi kan ad d-nini ass-agi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.